émna nolukkolo kumpadung. Supak aru Hello guys, appíngém kumpasudung, Rani Vlog sopé kané takamém kumpasudung. Rokom rokompé darobla agom lulumare, émpila ngo supak lutén dukdungku, odokké ngo supak gíyé, Gogamukh pé kaké buluk logot do gímínyé, odokké supak time 2:30 ladung, odokké bulu kaké bulu bojar gídak, émpila ngo rokompé darobtung. Kanggítoka odokké tani sé kapé ila duji mamugémai suma. Ngok channel sopé anupé gídumílo please like, share, comment, subscribe líkbilang, odokké supak video sém arombo laboi. Gogamukh sopé supak ngo gípítubong, odokké gípíranna lal salang, odokké sé cream bon, odokké sokki supak ngo típoyé. Kanggítoka odokké ekdom píangéi mada, odokké goru bojar sé odokké supak kulidu bepariyé, odokké ekdom tatbegai dupo hulostul nammalam. Atorong odokké supak ngo sé ajona hotel ko dung, odung ngo telladung. Supak píangkabo odokké kanggítoka nolui gorom rintakam sula léta. Oino bojar o kulimada, odokké goru bojar o kuliladung, odokké kanggítoka tani éddíko duji goru koko sé. Sodokké kabéknam sé guguni dokané ma, kanggítoka nolui, odokké émda gumsin doyé bona, odokké sé puri logot dodoyé. Odokké supak ngo Chariali tolopé gísala gídak, bojar kílí sé supak kulipabo émna, gariyé bulu dukumam sudubo, aké kílí kulidubo. Gogamukh bojar sopé koyubo gípídung, píamada, odokké ekdom miyup miyup tabla tani sé aru kabil dubo ji. Odokké supak ngo gísala Gogamukh sokké, mane bojar sokké supak ngo Chariali tolopé gísala, odokké tolokké Naharbari pé gítoyé. Tomtom so sala gítokdakbo supak ngo. Dolu sopé supak ngo gípítubong, odokké Naharbari émda, odokké buluk dolu sém, Sulli dolung émda, ngolukké kaké ké ojon sunam kaké ko émda solung gídung kukubai bí, odokké supak ngo atorong gíala gídak. Supak ngo kukubai ké ukum sokké gílendakkubong, odokké ngoluk dolu tok tani sinda gídubo émda. Time surokabo tola, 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 émpigela supak mane time mane etangkabo, odokké etar so bulu gítogo dung émda, émpila ém supak ngo aliyolo gílen gela toyala duyé odokké. Sodokké ngolukké kukubai bí, odokké bungém gílen dukdungku Sali sopé, odokké ngonigan nil yumrang olokké gísura gíka. Odokké supak andipaga ali sopé gílen dubo na, hoggíng bulu dukpayé émna. Sodokké yeduk dung na ali debo na. Odokké ngolukké okkai denu bílang gunda bí ngok bag dém dobom bil dungku. Gari den duktok dubo, odokké supak ngolung sala gíyé. Ragaman nolu yirkesul siyé mane télé gari dé émna video totaka, émpigela do gari dé tomang mane yakadak tu, émpila ém télé ji émna motaka na. Aninga, aninga. Supak gípíngo tu gari dé. Koyaba gídung émna video topak lukta. Nolu toma. Gari sala gídakbo ngo supak, odokké sé ngolukké bai bí, odokké bíkké sé omé dé, odokké sé ngolukké bírmé dé, mobile kal gídak dé bí ekdom, odokké olé ngolukké baboi bí. Jaga sopé supak ngo gípítubong koyubo, odokké apin sapin dokabo, odokké sé jaga sok aminé bati motok, odokké bulukké sopé okko minapé gídung émyémílo, buluk dolu sé porak patidung, édémé ngolu kangkolo gídung, odokké ngok bírmé dé sin gídung, odokké ngoluk kaké bí sin gídung, odokké okolangku. Ule, ule. Kaké bílang ngoluk bírmé dé, odokké bíni ganni kabila gíduji aru odokké ngo baru kangkolo gídung, porak kangkolo. Silo kolokké dung aru yampo dung ro dung. Silo 21, 22, 23 do dubo na 3 din ko, odokké supak ngolu gílenna gídak kangkolo. Odokké kato. Tanur bugdadung. Okolai kupak mílo odokké tanur sel bugdan dakbo. Tani so odokké kapil dubo ngo ami suro. Mamugém sin suma, okkom sin suma, sama guri gol dubo. Supak ngolu gígo dubo, odokké olé ngolukké kaké bí. Hi émto kaké. Odokké kaké bílang ngoluk bírmé dé okko minapé gíduji. Yampo lubi, odokké ngo tu enepé kangkolo gídung, odokké bíni ganni karon no gídung, odokké yampo pak lubi, odokké supak ngolu ajoné kamai kaké. Kama, kama. Bati madak ajon kama. Ajon kama, ngoluk tinjon ekdom dolung apu sam guri kukdan na ilubo. Buluk dega, buluk dega sam kanggo dubo na kabi dakji kabi maji. Ajon tu kama, émpila aloy aloy ngo gígol dubo na kapi ebo naru. Upai nai. Odokké sé ngolukké bírmé dé bí practice ladung mane songkai suladung, odokké bí supak aru ikai biladung, édém édémpé sotoka émna, odokké nolu yampopé émpé kinyé bí nolu. The next day. Hello guys, good morning. Odokké yubgela darop dung ngolu, odokké darop gela supak. Rokom rokom pé gígodung aloyong, gígodung odokké lé kakíbu aloye. Ngok bírmé do odokké ngo odokké bísin aloye, bí Gogamukh tokké. Odokké ngolu sarijon gígola dung, dekko gítobo, supak ngolu gígela gíla dakkubo, kolok kakíbu kane kai jaga dé. Bogum Bogum Sapori. Bogum Sapori odok gípíngka, odokké sé jaga sokké kala dukpé míl kindung aipé bati modok bokkelang, sé Bogum sulu sopé duko motor rak odokké supak ngolu gíla dakkubo. Bolok gítokka odokké supak ngolu tolopé gísarakkubo. Oiso, mamuk suka odokké gítangin mamuk suka sira gela. Mamuk suma gíta tu. Lenap gela supak ngolu gílendak bong odokké, alé ngolukké kakíbu odokké ngolukké lé bírmé dé, odokké bíni gani okkom ikolo gídung nyemílo porakpé yame pélang mímbírpé gídungku, odokké supak ngolu kangkolo gímandang nolka ko kumpé gíaiku, odokké ngo eni paru kangkolo gídubo na, bíni gani ké sonam dém nang dum dum mandam nang kangkolo gídung. Porak patiko jaga sopé supak ngolu gípítubong odokké sé, émpé rui so sori dam na leta. Odok tílo odokké selfie mariko stand ém motagam sulata. Ayop léngkan biye baru tolopé gípínggela. Soroka tak bati madok dolung porak. Gídum nata. Odokké sé ara sapin doko dé. Sodokké stage dé. Supak nolu gísala aipé kumkapé. Kanggela supak ngolu ukum sopé gíadungku, odokké arang olopé gíamada. Sugam gía ya dopak dunu maiya pé léngkan biye arang olopé gíanggela odokké supak ngolu ukum sopé gíadungku. Supak ngolu appíngé kumkolo gídakbong, odokké sé ngolukké baibu, odokké baibu ngolum gíbotak bai bai. Bína gídung gíbona, odokké sé magbu biyepé baru, okolokké magbu bu? Mohorikem. Mohorikem. Odokké sé baibu lo okolokké? Sampora. Sampora. Oko noin porang mímbírpé gímíndung kai. Odokké sé baibu ka? Mosin bolong do. Odokké amin dém? Mosimi Noro. Mosimi Noro. Odokké sé ngolukké bírmai debo. Odokké sé bai ké amin dé? Komik sudong ngo amin Kangkan Kaman. Odokké bísin porang mímbírpé gímíndungku, odokké ngo baru kangkol gímíndungku, ngo songkolo gímíndungku, odokké bulu songkolo gídungku bona. Odokké ngolukké magbo bulu last pé gídungku, odokké magbo mé ngo léngkan biye suaiyopé. Odokké sé ngolukké magbo bí ngolum gíbokuna dai magbo. Mépodun, porak sopé. Mépo, mépo kam mépodak di ngo pakim suda. Porak odokké dik dok dakbo nolu kato ayo dolu so. Ngo pak first time ebar dogodong. Tila kinmara niyom niti dé kapaisong. Silo dekhi pama. Sampai na. Kage bísin kangkímam dak dé. Mane buluk niyom sajo ko inu gam dak tu, ngoluk pagrom pajo ki gam mana. Odokké nolusin baru katin luto kapé yeji kapé imaji. Arang olopé supak ngolu appíngé gíangam dakbo. Odokké sé apin doko pendel dé arang alo. Solilung, sekai kumpéndung milo, muro ukum talé so konto bom kame so kilo. Muro ukum olai kumpai ku. June minamo pelo kumpadung. Kumgela supak ngolu gídung kubong, baru kumtoma, odokké ngolum supak so tera sumo pota. Odokké supak ngolum nogin apongém bitak tíngkala kapopé. Apo sé ekdom aipé típodak. Ngo luisula lumang aipé apo sé típodak, ngo sémpiné nogin apongém modelo sini tíngkíma, sopak tíngkídung. Apin dokolo supak ngolu ara sopé gíato, odokké ekdom anu udos tatbek duhon tatbek makon, odokké sé tentana odokké ngolu apin tentu bona juma. Odokké dolung tanié bipoma ngolu alo tanié. Mino moru suno obelo to kumparu. Sé gesto ako ready lupodong gamna odokké kumparu. Supak ako mino ma gísudung. Supak ako boru supak bidungku minomam. Ada bilang mano, dubo apa? Apin doying odokké dobom dubo, odokké ngo atorongé domara. Ngo kapila domara namnye mílo ngo ajin doge mamna. Ngo domapé dung atorong, odokké appíngé dobomam dubo. Odokké sé ngokké bag dé. Odokké sé supak ngo mortagbo alu lang motor, odokké sé ongo piece ko bottépakla idang, odokké sé asaré, odokké supak ngo dokala kapoyé. Doppola idak baru, odokké sé apong, pora apong. Pora apong sé kintu aipé típora okkomné luyébon aru poro solang nogin sé. Apin dogela odokké supak ngo gílen dungkubo, odokké gíya ngo koren dolukta odokké. Ngo adon dokké mobile dé battery kamam dam bile mun charge bokolo gídungku, odokké ako tolopé gísaiku. Napa sé dengan kami luba. sutagai. Tangong kapa, oino musa sutagai. Komonoriya nalam, apa mésumang. Ajo dokam nam nam, mikpan apa mésumang. Ai, tengkol tutan sutagai. Jammu Kashmir, Himalaya. Jammu Kashmir, Himalaya, borpodong dugone. Sisa siduga sinase, nomongai pema dugone. Purnima ne lodak so, kamodun no ngarempe. Menamoi no kaya de so, kamodun, irmodun, kenman ko kangempe. Oh ya, kenman ko kangempe. Oh ya. Supak. Dolung so singer gongma, odokké singer gongmang gong ekdom aru singer ém dayapé gan mola dung, odokké ngo songgela ukumpa dukaku mobile he battery kamala, odokké supak ngo ako gulenda ko songgo pulo ekdom alu sé battery gosu kabo, odokké nolu tatbegai dupa. Songame yebo koyuk lobung sola sola. Sopé supak ngolu gípídung kubong orokké. Ekdom sola sola alíngé betcher go sukang jadung émna. Video dém kapé katoji appíngé comment lo lubilang, kapé kamílo please like, share, comment, subscribe lubilang. Next video sulang, bye bye.